1920-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ВЦИКпа РСФСР халӑх комиссарӗсен канашӗн декречӗ йышӑннипе Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗ. Мӗн авалтан Чӑваш Ен халӑхӗ йыш пысӑк пулнӑран ҫӗр сахаллипе нушаланнӑ. Совет саманинче ял пурнӑҫӗн аталанӑвне уйрӑм хуҫалӑхсене колхоза пӗрлештернинче кӑна курнӑ. Ҫакна ирӗксӗрлесе пурнӑҫа кӗртни мӗн ӗмӗртен пынӑ халӑх йӑли-йӗркине сиен кӳнӗ. Ҫӗнӗ ҫӗре куҫни, кулак тесе нумайӑшне пӗтерни тата яла ҫаратни хресчене самай шар кӑтартнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тухсан Чӑваш Енрен унта 150 пин ял ҫынни тухса кайнӑ, 80 пинӗшӗ таврӑнайман. Ун хыҫҫӑн та чӑваш ывӑлӗсемпе хӗрӗсене вӑрҫа пула юхӑннӑ хуҫалӑха ҫӗклеме анлӑ ҫӗршывӑн стройкисене вӗҫӗмсӗр ӑсатса тӑнӑ. Апла пулин те паян Чӑваш Ен аталанса вӑй илнӗ малашлӑхлӑ Раҫҫей тӑрӑхӗ. Маттур та ӗҫчен ҫынсем, тикӗс ҫулсем, чаплӑ ҫурт-йӗр, пулӑхлӑ ҫӗрсем, кашни яла кӑвак ҫулӑм ҫитерни, хальхи технологиллӗ хуҫалӑхсем унӑн мухтавӗ.